lüüjad praegu ei ole, aga on teil need ka ära? Kolm sekundi ma näitan teile midagi väga huvitavat. Tervist! Mina olen Toomas. Sa olen Toomas, LVK osas ja tahaksin tutvustada teile uut võitlejad samas. No, mis on parem, et teised pakad praegu pakuvad, on see okei? Super! Ühesõnaga, nagu sa siin näed, siis siin on graafik välja toodud kohe selle kohta, mida mille pakume, aga mida pakuvad teised pakad. Siin on SEB, eks ole, see on nagu päris madalus, veedab, et natukene kõrgem ja rahul olulis LVA pakad, kui suurem. Ma räägin